Assalamu alaikum. Ónora beggún keén asó? Acá gorí ónora beci beci bála asó. Toi video ibá gura só, tarfore ibár babote añí kessú hotá hoiyum. Aijja hoito fare mui e video no banam honodin. Toi tái no farar moddé hámaká bana foredde, bana foredde dura aigiyói de time ibá. Ótolla bóli video banam mottó ónora video gán só, tarfore yián babote añí ónora hoiyum. Ups, añí hañdiyum. Añáttu beci dhor laiggé ónora video banon de tolla. Héndilla bóli thaijjon folla. Etolla na, tuáñrare guñri lati mari duñrai diyé de. Báfilam de mosolla boiyóre banaibálla né. Hosara maincóre mosolla boiyóre zuab dile guná óibo tolla. Kiyólla hoilé cappól loiyóre ónora eilla maincóre suar marile hom duk faiban etolla. Ar soón añí Rohingya maincólla hodún ham gorír. Zin bañl ókkol asé ine hoi fari. Thu. Se felaileyó cók lager. Añí horat di dein. Hon, horat in. Ónora. Ónora to video saiyó. Toi ónorattú keén lage? Tará bóle Rohingya activist, yani Rohingya activist, tará Rohingyalla ham goré de. Dece bidece zaiyóre, bibinno dóronor court ókkolot zaiyóre tará hoó de, añárar koum in endilla endilla hoó de no, cáhi koum. Ar genocide gorí duñrai de Bormattú. En hoó de tará, tará activist ókkol. Abar ehón añí hoó de, osalla na tuáñrare Bormattú duñrai diyé de. Osalla na tuáñra lati mari duñrai diyé Bormattú. Tuáñrattú buzá foribó, mind. Mind change, tuáñrattú horótte. Tará koum beci ó fare, abar tani ó fare. Kéla, futbol ottú. Ehón maribó, ehón anibó. Ehón mane añára kélar de. Tará hono activist gorér de no, cés kélar de añára. Ar tuáñr topic óilde mani Rohingya hóraf de na buzáitos hondilla. Yián tuáñttú foillar first video mane galali gorí video bana no foré bo. Tui zaiyóre buzái faittá de ekká motivation video diyóre. Motivated video di bade tui hoi faittá de. Añára hodún Rohingyalla ham gorítte manúic, añára endilla no hon sa. Yián tuáñrar búl, yián tuáñrar ki, yián hoiyóre tuáñrattú buzá foittó. Añára no buzá, direct hoó de koum hóraf. First time tuáñr video dekí na, direct galali gorí. Ok. Beci beci hó, koum beci beci hó. Bye.